mo. Nimbaga rabi itay amin apo. At ay sakbay ti misa kunak dita likod. Apay awan maura yan. Adda apo di jeda Campo Santo. Naisim mong ba? Ket imbagak idinaminsan nga misa yo. Gaputa basiton di makimisa. Talula arason dayta na umakay kanyakon. Tay di kasangsangpet apo kas ladala nagdadarop nga abal-abal. Kagaputa na umakay nang kay madanagan dandani ako manawan. Maikadwa na umakay timisan kaputa ka na yung kay agmis-misa wano maikatlo pimusay nga tati ad-adon. Iso nga tati ko na so dadtada Campo Santon. Kapaya nga awam mat kaslamo awan ti espiritu na iso nga rod natay no dati mang sermonak iti dati punpun no daddo mamaysa ka dagiti topic nga ibagbaga ti tao composed of body and soul nya. No sumina di soul di kararwa equivalent body la ang bangkay nya. Oy mga gyaw. Bangkay day jay no nagtipon di kararwa ken bangkay tao day ta no simina jebagi nagbalin a bangkay. Awan ti espiritu na dahil mo espiritu haan nga agbalin nga al-aliya. Kada kayo mati pamatiyo no simminan di natayan pagbalin ninyo mga al-alya ni inang wano ni apong yun. Apay no da kay ti pumusay ito kayo ito agbalin nga al-alya. Sa bagay kas lakay magrup-rup pa di ang al-alya. So automatic nga kaya ito agbalin nga al-alya. Kada di mo pamati tayo na dumasumina kaslamo dahil tayo pagbalinan tayo nga dakosin ala data ni apong ala kabubutang ala na adagat kandela. Idinabunyagan tayo ka kandela, idinagkomunyon tayo kandela, nagkasar kandela, idinatay, nagbalin nga agat kandela, al-alyamutan. Kakompos of body and soul, kunana na adda espiritu na. Kunoawan espiritu na ti tao, natayhan, kasi mula gimong Noawan espiritu na ti gimong, uray adda kayo, noawan ti espiritu na nga nasaya at natay. Panunutin yun. Nohaan nyo nga no kumano ti pamati tay laeng ka, basta makimisa akon, awang bibibiyang ko ti kaaruba kon, natay. Amok lakat agkararag kini Apo Diyos, awang bibibiyang ko kini kabsat ko, jak nga isakit ni kabsat ko, jak nga katunusan ni kabsat ko, natay. Han nga mabal nga kasi ti pamati. Uray makimismisa akon, magtintin ng sitaklat tamutan, natay. Tati ibagbaga na dito uray ni Apo Isos ti kunan na ti espiritok ti umay mangibaga kada kayo. No uray dagaji adalan, kasla natay da, idi awan di naupay da nga awanan ni Apo Isusan, kasla day gagarda, day regat da nga agserbi, natay amin gaputa na upay da taawanan nga nakita da ni Kristo nga manyati ko na ni Kristo kadakwada addan to ti espiritu kada kayo iso ti mangkad kadwa iso nagbalin nga nabigbig da ti kadda ni Apo Dios nagbiag manen deje tarigagay da haan ang natay nga daytay physically dead nga daytay nagkuripaspas haan nga daytay tinatay ibagbagana tauray ti relasyon ti agasawa mabalin nga nabiyag di relasyon wano di sa nga pamilya nga mabalin nga sa nga pamilya nga natay kas ano tinatay awan ti kapya awan ti panagpipinakawan lubong ti katatangsitan dayta pamilya awan mayat ngagpakumbaba natanggan di puso di pa'y makisarita ti kadwa pamilya wano ka aruba anya ngor ti bagata di dayta ti ibagata yung si bibiyag anatay kanya ti baga ni Apo Diyos dito'y salaeng agbiag no dati espiritu na
Sa laang agbyag ti gimong no adda ti espiritu ni Apo Jesus. Isugarod nga no tila may tila imayam dito ilubong ka basta makinis-mis akon. Paghanag mo niya papadin ano may mga nagrawot mo. Sakla makinisa mo nagdagpakanan, hindi ti kaalasanan. Ngam no awang ka di na maamamo na inya nga rodan natay apam mati. Ngam no maipapan itipan na kilangan kini kabsat. Di mang tedbiag nga kinapakumbaba nga panagkaykaysa. Di mang tedti espiritu kini kabsat tapno umunod ti pamati na natay. No awan day jay, awan ti espiritu ni Apo Jesus equivalent na natay kakabsat. Kana nga kas di tilubong tayo. Lauri ka dakay, la imagine nyo lang ibas-basit tayo, di ko nakon di kasawa. Di sa nga pamilya, jay dagiti anak. Naupayan da na ng kintatang, haanin, awanan ti ambisyon di anak, natayan jay ambisyon. Hanggang basbasan tama, minkunang kamot. Kimalaan na nga rod, no nga sika. Nagpabasol ka nga rod. Natay di ambisyon. Ngawan tumula sa bayan nyo, ang aga-asawa kay Gidin, natayon di ambisyon. Kasi di malaang ti relasyon. Lapakawan mo, nagkapya kayo, kinilakay mo, kasaritam nga nasaya. At urayak lang ang matayin. Natayon di jay relasyon, awanan tinamnama na iso nga, no awan tinamnama, natay. No awan ti espiritu ni Apo Jesus, natay. No very functional. Kasano di functional nga panaglalangan natay kasla ko ma ipakpakita mo la kadagiti tao nga kababain mo ni ibagada nga agsina kay nga agasawa kababay mo ni ibagada nga nagulo kay nga sa pamilya iti imatang ti tao ke kasla nasaya at kayo ngam DJ puso yo gayam kenaga addayo natay kasi mo lang adati gimong tayo. Ipagpakita tayo lang kadagiti tao ta, we feel being obliged, kasi ako obligada ko lang namin, iso nga mapana, ngam awan di tarigagay mo, awan di rigat mo, awan di ragsak mo ang makikaysa, awan di ragsak mo nga mang tulong kini kaaroba, awan di ragsak mo nga makikaaroba, natay. Dito ti kunanan na ni Apo Jesus ito Ebanghelyo, ibaon kun to ti Espiritu kada kayo. Iso nga dagita, dagta pa panpansyon dita awan ti espiritu dan natay dagarudan. Kanuha ang agpangpangsyon ti espiritu kanyam, equivalent na natay. Awan mama ay na. Uray kas ano ti anya na ganan. Kapingot mo nga agsulsulo nga agbibiyag no ang kaham mo nga ammo nga iburay dita nga ragsak ti kinaadda ni Kristo king ka natay lapta. Kaya kung natayo magkadetay, individualism, din individualistic na relasyon kinapuyosan. Basta naragsak kami kinapuyosan, ustunhaan. Masapol nga adda, social dimension na. Masapol nga adda makita, di dyan napintas nga relasyon kini Apo Diyos, babaan ti, panakilangan kini, kabsat. Babaan ti panakikaysa kini, kabsat. Babaan ti panang tulong kini, kabsat. Tunuhaan ka nga makapagurnos ko nang ka, ada relasyon mo kina po Diyos, ada mo relasyon na kina po Diyos, awan binibibiyangan. Ala? Ti pakakitaan, tinapintas nga relasyon kini Apo Diyos, no si bibiyag ti espiritu na, no si bibiyag matilangan-langan, ti pamilya, ti agkakaaroba, ti gimong, kung nagdamay-may sang iso na latanti, ala, iso na amin ang ti masurot, iso na amin ang ti nasiglat, iso na ti kwan, natayan dagiti daduma, awanan, nagtrabaho ti espiritu na. Laglagi pa tayo kakabsat, na no adda pamati tayo kina Apo Jesus, agtrabaho ti espiritu, iti tunggal may sa kadatayo, addalaingan na, addalaingan dagiti daduma nga awan ka dagiti daduma no nabiyag dayta apam mate iso dayay pagtitipunan dagup-dagupan dagiti laingan iso dayta ti iserbi kadagiti kakabsat ngam no daytay haan nga makapagurnos ala nagwara ala abaken dayay espiritu ni Apo Jesus kam abaken ti sakit tinakam abaken ti kinatangsi abaken ti kinamanaging bubukod
natay pay laeng iso dito na imbaga na agbyag kay to amuyon to ti aramiden nyo na umay ti Espiritu Santo kada kayo kunana kano awam ano nyo pala mo aramiden nyo nampay nga imay kanong to na si atmat to nga tamo na 2 minutes before tayo nga pumusay kasanto tayo lamari na mo ti Espiritu ni Apo Diyos ito nga tanano dandani agmoy-ngoy ata yun sa tayo agkararag ti pudpud nun ka sa tayo lamari na ti Espiritu ni Apo Diyos sabagay nagmayat mga senaryo da dyan niya kasla ko maday tayo matayan ni Apong yo Apo nag-aarak kayo mga apo na umay kay kano agdong aw amin ijay kayo nga agsasao o di kayo maagsasao nga dati anya nga Espiritu last minutes anya nga pa nagkaykay sa last minutes awanan last 2 minutes dahil nga pa nagkaykay sa iso dito ibagbaga na kakabsat ori ni Pablo ma, dito mo na nga maibasa. Pinatibkaran na ida niya, ti kunana, dahil ta Diyos nga kunayong haan nyo nga ammo. Imbagak kada kayo kunana, iso tinamarswa, iso umangtad ti anges kada kayo. Iso tinangtad ti pigsayo kunan ni Pablo. Kanuhan mo nga mabigbig nga naggapukin ni Apo Diyos taga kina si Asinom. Na hamo mabigbig no naggapon na tasalon at mo naggapon na taangas mo kinbiyag mo sino ka nga rod impulpit ni Satanas na hamo mabigbig na kita grasya nga da kanyang ka naggapukin ni Apo di kami di bagbagada haming ammo ti Diyos kunana kurang ori da tayo mat no nagrabaw di pamatim nga hanggang agref-reflect nga amin ka grasya ni Apo Diyos kurang ati pa nagreflect da ijay baka sa bahali nga minti priority baka sa bahali nga minti pakasinam iso nga hamon nga mabigbig nga sika tao na ka kukwa na iso gati ko na kukwa na tayo kukwa na tayo kano hamo nga mabigbig daytan rumabaw ti pamamatin iso dayjay ko na nga rugan nga ag-agawanen ti kalaban dayta pamamati anya dagi jay amoy ti kalaban pagbalinan na tayo abisi no ti lubong tayon kaibagbagamon nga hangkon masangon ni Apo Diyos tabi si at mangrogrugin nga abaken na katikalaban no ibagbagamon nga ni Apo Diyos kaumo maitulong na kanyak siyak mo ti agtrabaho basically yes but naggapwan na dagita nga talent naggapwan na dagita nga laing maabaken na kantikalaban no ibilbilang mo nga si kanti agtrabaho awanan ti divine providence divine grace nga mauawat mo ko si kanti mga aramid ti bukod mo nga grasya abaken na kan mapukpukawon daytan isugor dagiti agbalin nga ateista kukwadan ti lubong isudan ti nasigla isudan ti mga ramid ti bukod da nga gasat kitaan nyo dagiti agbalin nga sikat niya nga dagiti singer, dagiti artista, dagiti very famous na tattao. Ito no kang kunadan ka, mas sikata ko ngam ni Apo, ngam ni Jesus Christ, kunada pa yan. Ito no kang naklot dan. Ito last minute, agbabawi dan naladawon. Kahaan ang akas diti pagturuan nakakabsat iso nga tattaka, ti umuna tap numari na tayo, iti espiritu ni Apo sa trabaho. Bigbigan tayo laan di grasya na, naggapo kanya na. Agbyag laeng dito nga espiritu no ti puso tayo kaagari ni Kristo day pakakitaan ti perfect nga relasyon tayo kini Apo Dios no ammomon nga sakit ni kabsat mo no ammomon ang pakawanan ni kabsat mo no ammomon nga ti agpakumbaba ka makilangan ka kini kabsat mo nagpin kayat nga saon puminpintas ti relasyon mo kini Apo Dios ngam agbalbaling ka nga individual nga tumangsit agbalbaling ka nga dagiti managing bubukod madadadaal ti relasyon mo kini Apo Dios dagiti turturugan na dagiti ebanghelyo tayo kakabsat. Gusto ko tapno ko na tayo nga si bibiyag, tapno ko na tayo nga adat espiritu na, naan tayo umuna, kukwa na, sagot na, inikan na tilaing, kagaputad na napintas nga relasyon ko, naragsak nga relasyon ko kayo na po Diyos, marit na dagiti daduma. Iparit na ka dagiti daduma. Kano ti panunod mo kasi sikapay laang adayupay, natay nga pamati. Kas anong oras nga pabiyagan, pastragan ni Apo Jesus, bigbigan ti kada ni Apo Jesus.
Dios. Kuna nangarod ka, ay kunayo ka, haan nyo nga amo ti Dios. Haan, no kunam nga hamo pa ilam amo ni Apo Isus, Dios ko. Agkararag, dumawat ti panakaam mo. Dumawat ka, nga makilangan ko man ni Apo Isus king ka. Namtay ko na kon, haan nga pakastrek ni Apo Isus, no, preoccupied, anya na busy. Anya hanga makastrek ni Apo Isus, no, napunpon no ti alad, anya dagiti alad, tangsit. Alad ti sakit tinakam, alad ti kinaman naging bubukod, hanga makastrek, nakalak. Nakapadlak, nagadupay padlak na tapuso, hanga makastrek ni Apo Isus. Sa laeng makastrek datang espiritu na, no, mawaknitan, kanataros. Nalaka na kayo mga kakabsat. No, dapay la si bibiyat ti pamati na, no, dapay la makari na ti kaabda ni Apo Isus. Nalaga tumulong kayo ti panakapagpaunga. Hanggang ang tumulong nga mang patay ti pamati. Tumulong kayo ang mang parayray. No, hanggang pala tumulong, ipanchong kayo, maitipila kayo, intanin la kaya yaw. Parami na tinakka nga. Dati sa nga, pagtitipunan kay amin itan nga, ipumpunan sa kayo dito, kalanan kaya iyaw. Talato man amigay nga naganyo ta tugkalakon. Di matay ti kandela na umlahi so pumpunag ngampay lang nga agbyag ta pusom ay tugkala. Madimat ay nagbagan to ko amang kukulam apatay. Haan kakabsat, nagsayang di gundaway nga naitad nga agserbi, nagsayang di gundaway nga mabalin tayo ti agayat. Nagsayang di gundaway nga nanamon tayo ti kabda ni Kristo, abahakin la dagiti nagbabasik nga banag napay awan maabak.